Jadi ceritanya hari ini kita mau pasang perangkap burung tihtiran nih. Temanku lagi memasangnya di pohon nangka ya. Soalnya di sini banyak banget burung tihtirannya. Dan kita targetnya burung tihtiran ya. Nah, ini aku juga lupa nggak videoin di sebelah sungainya kita pasang perangkap juga ya. Ini pasangnya pakai leget ya, pakai leget terep. Di sekitaran sini di tepi-tepi sungai gini, aku juga ini temanku dapat 7 ekor, lumayan banyak juga nih. Nah, itu temanku lagi ngambilin burungnya yang pada ngentep di leget terepnya.